Abalumui ala itu sekecil kalai itu dalam. Akhirnya mati kalai itu merapuang saya. Acu itu orang penciki juara tu dua lo nanti jadi. Kuinda orang maliang datang. Nyokuras arato. Lebih-lebih lah banyak niat kaniat senyum. Tak ada sampai wakaf tu kum saji ke. Ati orang maliang. Nyo ambil sadon. Kalau orang maliang ambil arato awak, ndak ada asal awak idui jo, besok bisa jo bosa oleh. Nambah bayo tu, ya kan, arato talunggu awak pai. Balangkang sembalang kue, awak jangkang orang nanti tinggal nampue. Abini mudolo ditinggal. Lah sampai idahnya nyo nikah ju pacar lamonyo balik. Nyo bawa ke rumah awak tu, awak bitu dalam bilik dalam kuburan je lihat.